mai kia e kie Teu hiki o ko ni ma koe toko pā Ki ho hua wha Tapuha Te o atua o kotoa Ange ko lea to mi o whafonga Sisu teu hiki ai a Fiona Hoki a te au halau mani e Hoko mai ki au e ki e Teu hiki o konima koe toko pā Ki ho hua wha Tapuha Te o atua o kotoa Hangi ko
Tari fie e toko taha kotoa pehua whai ko si sukalaisi ki tau polokalama pe moe nuka lofa church me ke wholofola ai otua. Ho e pe moe ka inga kui kai ke toi aha mea ia ke tuua ke ahoni. Kai te ha tala noa ia e toi maa ulunga nge ahoni. Ka koe tala noa ko ia si sukalaisi e ne whai whakamoi pe moe ne wholofola. Hei kai pe ke toi aha toi tala noa ia. Hei kai pe ke te haongongo ia e toi le rei ange i he wholofola ai otua. Pea koe mau whakatau wange i he whiawhini. Ko fei e fei tuku ke mea mai me iai i he ope ko e mau amanaki ia i si ia ua te wholofola whai whakamo ui wholofola tokoni ai otua ki ho loto he whiawhini. Ko kore pe ke tau hanga ki he eiki i he lotu. E otua mafi ko e mau tamai whakahe wani ai a Fiona. Tau tā pātu ki he taloni e alo o wha kore ho tokoni kore ho tataki pe mo to whahala i si hova. E otua kai ke toi ai ha me aia. Koe whalala pe kia te koe e o tua. Ko ke awhio i o tua ngata anga e mamani pa mo ngata anga e mea kotoa pe. Ko ia ku mau hau o lotu mo kumi kia te koe. He koho toko ni hulu anoa ia si hova. Tāpu e kina e kau whanongo ngai whetu ke nau iai. Pea ke langi ia pe ho hua wha tae ngata ia si sukalaisiko mau whakamo ui. Emeni. Te ulau pepe me wholofola ko ia ane awhi, ke uhoko atuai ai malanga ko ia moe ako me wholofola e otuai e whiawhini. E whesoa wahe nima version o taha wha ko ia, oku pehe e ia a koe oku mohe, pea tuu hake me he mate, pea e foaki e kalaisi ai mama kia te koe. Ane awhi na tau talanoa mai a whelahawei pea moe whawhangu ko ia ki tau tolu me wholofola e otua, te hoko atoi pehe e whiawhini. Koe whehu i. Koe hae mea au whawhangu ki tau tolu ki ai. He ku mau mohe, o ku mau āpeo ngā ue. Koe tala noa mai e nia e wholofola, o ku ne hanga o whongi ki tau tolu, ke whahinga tau tangata, whahinga taimi ba moe kuonga koe ni, o ku tau mo ui ai i e aho ni. Hoi pa moe ka inga whanongo, o ku kehe au pito e wafe ua ua ia meha toi tau. Pe hei kai peha toi tau i he kuohiri e tatau moe wafe ua ua. O ku tupu ke toi koviange ai mo ui alu ke toi whainga taaange. Pea o ku ngā unu ai ki kite i e wholofola ai o tua ke whakakakato i he kuonga whakaosi. Pea ku fie maurewa ai kakai o ku ui koe kakai lo tu ke nau a ki o lunga. Koe a uluaki na whanga whatonga e no whawhangu tau tolu ki ai, koe no whawhangu ki tau tolu me he wholofola ai o tua. O ku hanga e he wholofola, o hulu i mai ke te tau tolu, ai tuunga pōpō uri ko ia o ki kai ke whakatoka ngai i he tangata. Ki sio ke tuunga o ki ai he ahoni, kua whalala e tangata ki hono poto, whalala pe tangata ki hono malohi, whalala e tangata ki ene malawa mo ene whekumi, pea koe taimi kia o ku whakatuu tā maki ai mo ui ke te tau tolu. Koe taimia o ku whakatuu tā maki ai mo ui ke te tau tolu. Kau ki tala noa ki te koe, o ku ilo i e kau saia nisi e nau ngā ue, mo e nau whakatotolo i mamani. Pea tau tau atu ki ai tā koe, o ke ai pa mo hono tala noa ke ia ona. Koe mea o kwhai e ho haa ko ia mehe wholofola hono whawhangu ki tau tolu. O ku kai ke ia hakonga ia o e kau saia nisi, o ku nau hanga toka ia si hova. O ku kai ke nau tui ki he otua, o ku kai ke nau talamai e nau tolu ia ka te tau tolu i he ahoni, o ku te iai hatari ko nau tolu petari, ko e poto pe tangata, ko e nau malawa pe me nau whekumi. Kau talamai rewa he wholofola ia, a koe mo au. Ke whawhangu ki taua, ke ta a ki o lunga whakatoka ngai me wholofola ai otua, ai tuunga whakapōpō uri o tau iai. Ula ke whakapōpō uri o tau iai, o ku whakapōpō uri whakalau maari e lahi au pito ai whonua. Ko e whakapōpō uri whakalau maari e, kua si rewa ai tangi moe ui, moe kumi ki a sihova. Si e whainga maari e ke tau whanongo hono ngona ko i e lotu, tau tui ko o tua ko o tua whai whakamo ui. Tau tui ko sihova ko o tua mana. Aku mana nai e o tua he ahoni, aku kei whakamo ui nai e o tua. Pau tau hanga rewa e ahoni o whei nai ke tuunga koe ni tau whakakau. Na tau lotu o kore ai tō koni ai o tua ke o mai e tari, pia koe ni whakafou mai e tari he tuunga koe ni. Sivi i ange tari o kuke whalala ki ai. To e ki whakapapau i ange mo ke whakatoka ngai ai whahinga tari koe o kutui ai e tongolahi e ahoni. Koe tari ai o tua. E ka ainga ko whaam ke tala noa te te koe. O ku ikai ke pehe ai tari ai o tua me wholofola. Me ia senesi ki a whakaha, me he historia o au ki ahoni. O ku ikai ko ngā ua e tari ai o tua. O ku ikai whalakseni e tari ai o tua.
Koe tari ai otua o ku hao haua, o ku pau, o ku iai hono kahaku e tari ai otua. Koe tari ai otua aku make, pea o toki hanga e wholofola, o hulu i mai e mahama ko iaka te tautolu. O tau toki o whakatoka ngai ai pō uri ko ia, whakalau maharia ki ai e whonua au, kau te hoka atoa i pē. O ke whakapō uri i tongani, o kui koe pō uri whaka ekonomika. Koe tōnga whakapaanga, tōnga koe whonu, whuma o lunga e kaka e totongi ki o lunga. Whainga taange mo ui, hike pensini mo ti solo he ahoni, hike koloa he ahoni, hike ngai pila ki o lunga he ahoni. Whainga tā ia tangata, he ku hiki ka au toi si iange, ai ta whenga mai ko ia, ai sirini ki loto ki he whamiri mo ui whawhai tui tui. Koe ongo le rei eni, o ku hulu i mai e o tua ke mama, pia kune o mai ai ene tāri, kako eni, kua pau ke tau ki tau tōlua me he wholofola he o tua, e ka ainga tonga. Ka i kai ke lo loto e tau whalau loto ki e wholofola. Ka pau hei kai wholofola pe rea hanga tonu mai e otua ke te tau tolu. E kui e whanua, te tau pāfua i he ngahi ta au koia e taimi. E whasi ta nunu mai e peau tā e whainga tā. Peau tā e palopare mahe ngahi loto whare a honi. E whasi ta nunu e he ngahi mo ui lahi au pito. Ka e whakawheta i he whawhangu ki tau tolu me wholofola atua ki tau āmua me he mohe. Tau āmua me wholofola e otua. Ke hoko atu e whawhangu ko hini. Tau whawhangu ki tau tolu e otua me ene wholofola. Ke tau āmua a whakatoka ngā. Kono ua o ku whawhangu ki tau tolu e otua ke tau lotu. Ke tau o lotu e kainga. O kui kai peke toi ia hatari ia e toi lere iange pe toi mahulu ange. He taimi o ku tau lotu ai ki a Sihova. He taimi o ku tau lotu ai ki he otua. Tala mai he wholofola ko e lotu whakamāto ato ai mā oni oku aonga lahi. Ai lotu whakamāto ato. Tala mai tohi ko ia se misi. Kia te tau tolu. Ai ako naki whakapoto pe koe whawhangu ko ia o ki tau tolu ki he lotu he ahoni. Tala mai e se misi. Pa koe wahe ko ia hono ni mā ka te tau tolu. Se misi wahe ni ma veso no taha ono. Ke whe tau whe vete aki ho mō ngahi anga halaki a teki mō tolu. Pea whelotua aki mou tolu ke mou mo ui. Ko e lotu whakamāto ato ai tangata mā o nio ko aonga lahi. Hoka te veso no taha whitu. Ko ilaisia ko e tangata ia na e hangata tau pe mo ki tau tolu. Pea na e lotu whakamāto ato ia ke oua na atoha uha. Pea na i kai toha uha ki he kere i he tau e tolu me mahina e ono. Pea to e lotu ia. Pea na e tukuange mai e he langi ai uha. Ko e kutala noa koe i he fia fini. O ku whawhangu ki taua e he otua ke tau lotu. O ke whainga kahanai o kuanga whewhe hono whawhangu ki taua e he otua. Saka wate tari ke te koe. Koe taimi koe o ku hoko ai e palo pare ma, o ku ne whawhangu ki taua ke ta whaiha mea. He ka pau na i kai ai palo pare ma, he kai ke ta ngau e ki taua whaiha mea. Ka pau pe he kai te ke halo fia, ka pau pe he kai te ke fie kai ia. He kai te ke tuu kofi mea tokoni, he kai te ke alu koku mea kai. Ko mako nā te nofnofi e mahari e pe. Ka o ku hoko e te fie kai ia, ke te ngā unu ai o whaiha mea, koe uhi koe ku te fie kai ia. O ku hanga e he palo pare ma, o ku hanga e he whainga taa o whawhangu ki tau tolu. Ka kone whakatū tāmaki eni. Ko i kai koe ke tangata ma whiwhine lotu o tangi mo ui ke Sihova. Ka e ia o lere ki hema, lere ki matau, lere ki he tangata. E hoko ai ai tangata ia ko e tari ki te tau tolu. Pea e whakatū tāmaki ange ai whanonga he ene loloto mo ene mamao atu. Ko e uhi kai ke tau alu ke wheitu to tonu. Hangai wholofolau ako na ki tau tō se misi wahe ko ia hono ni mā. Ko i laisia ko e tangata ia na e hangata tau pe mo ki tau tolu. Pea na e lotu whakamāto ato ia. Na e lotu whakamāto ato ia. Oku whakamāto ato whe e tau lotu. Tā oku fie mau ke tau o lotu he ahon. Kau atu tala noa ko i laisia e ne lotu. Na e lotu pe whikau ne se wāniti ke lere o si o tawha akilangi. Poki mai se wāniti o talahanga, o te kai peke ia whakailonga, toe lere. A ua riunga fitu e ne tau lere pe tok talahanga rewa, he e ne se wāniti, he ne whoki mai kai laisia. O kou si o ki he konga ao, o ku hange pe koe la inima ko ia tangata. Talahanga i laisia, e tō ai uha. Koe ku tala noa ki he mea kui koe lotu whakamāto ato. Ki he lotu tuiaki. Koe tau ki lotu koe ia he ahoni.
koe whehu i, o ku whiunga nai e lotu ko ia, ke ne hanga o whakawhepaki i, ai mea ko ia tau whehanga hangai mo ia. O ku whiunga nai e lotu ko ia, ke ne hanga o mai e tari ko ia, o ku tau kumi ki ai i he aho ni. Tala mai he wholofola te tau tōria Efeso pa koe wahe ko ia hono no, ves ko ia hono taha wā. He oku i kai ko e tau, he oku i kai ko e tau whangatua mo e kakano, mo e toto, ka ki he ngahi pure, mo e ngahi mālohi, mo e kau pure o e whakapo uri o e māmani, mo e kau lau maari e kovi i he ngahi potu ki olunga. Tala mai oku i kai ko e tau lotu, ko e tau whangatua ki tau tolu mo e kakano, mo e toto. Tā oku i kai ko e palo pare mai mea kou tau whihanga hangai muhia. Tala mai o ke kau pure ia he ngahi potu ki olunga. Koe ngahi koe lau maari o e whakapo urihi. Ko ki nau tolu ia koe ngahi mālohi ia i he whakapo urihi i he potu ki olunga. Pea ko ki nau tolu ia o ku tau whetakai mo ki nau tolu. Kai lava ke alu e tau lotu ki e sihova ngahi kau tau. Toi tāni la vahe ko ia hono hongo fulu. O kune o mai e ako naki koe ni hono whawhangu si e siki a o lotu e ahon. Toi tāni la baka vahe hono hongo fulu tala noa i e wholofola e o tua ki he lotu ko ia tāniela. Pe hau ia au kai e tāniela ki e sihova. Pe koe lotu ko e tāniela mo ne tautapa, mo ne toe, mo ne tangi ki e sihova. O se aho ia wanoa te kai peke o mai hatari ia. O se aho ia wanoa hoko pe. Ai au kai mo e lotu a tāniela. Tala mai he wholofola. Koe ni hau koe ki aho hono ua tahai. Lotu whakamato ato mo e au kai ka tāniela ke sihova. Pe hoko mai tari. Pe koe ni herea ai angelona e hau koe mo tari ka tāniela. Tāniela, tangata o whina lahi koe. Kau whamanato atu te koe. Te ilo ka kai nau a lotu ke sihova o whina ki nau tolu e otua. Oku alo ofa lahi e otua te ki nau tolu. Pe talangerewa he angelo. E tāniela ulaki aho pena ke lotu ai koe. Nas whanonga sihova ia. Nā stari lotu e otua ai te koe. Ka nā ku hauau e whihia i he mālohi ko ia o kau pure o pēsia. Kau pure ko ia mo e mālohi o pēsia. Haua e whihia ia ki nau tolu. Whakawhepaki e nau tolu au. Pea koe uhi koe mālohi ko ia hau tuiaki mo lotu. Whe kau i mai he otua mai kare e ne angelo hau. Ke ne hau o veu ke whiri. Kai lava ke wau mai mo tari ke te koe. Ka hinga tonga ku ne hanga o mai ke te tau tolu. Tā o kui kai to o maa e lotu ia. Tā kui kai koe lotu koe polo kalama. Tā kui kai koe lotu ia koe whatongia. Koe lotu ia koe whakamato ato mo tuiaki. Koe lotu ia koe wheilau lau mo tuiaki. Ka paurewa o ku lahi pehe pōne tau whihangahangai mo ia. Ka paurewa o ku lahi pehe mea o ku tau whauai he ahoni. Hiki e tau lotu ke te lahi ange. Ko ia e whawhangu ai wholofola he ahoni. Ke tau a o lotu. Kau te aiat ke te koe. Ke tau a o lotu. Ko ia e whawhangu mai ai wholofola ke te koe pe moau i ahoni. He ka pau hei kai ke tau a o lotu. E whai te riha ai whiri ia ko tau tau tangata. Sio ke ki tunga koe ke tau ki i lotu he ahoni. Whai te riha e kau tila ia he ahoni. Whai te riha e anga ko ia o mea ku hoko he whonua he ahoni. Pea tau toki nofo lewa peke tau wheinga whakae tangata. Malo au pito e toko ni. Wheinga e potu ngā ue mo ui. Wheinga kau polisi. Wheinga kau sotia. E nau wheinga ko ia. Ke whakasi i e mea ku hoko he whonua. Ka kui kai pēr lava ia whakasi i. Koe whehu i e anga whewhe. E anga whewhe. Ke solova peke omi hatari o kupau. Me he wholofola ai o tuake historia o au mai ki ahoni. Koe tau tangata koe ka kai kotoa pēna nau tangi. Ka kai kotoa pēna nau lotu. Kumi whakamato atu ke sihova. Nai whai mea whakaawho e o tuaka te nau tonu. Whewhe taimina e teu whakaaukai ai ka kai siu kotoa pēna. He pure anga o ahasi velo. Ka pau na i kai lotu whakamato atua e seta koe kuini. Na e whakaauka ai sika kai siu ia. Na e whawhangu he palo pare mā e seta. Ke ao lotu whakamato ato. Tala noa e wholofola ke talanga o tuaka siona. Au ki Ninive o malanga ka teki nau tolu e whakaauka ki nau tolu. Taimi na e whawhangu ai a Ninive me wholofola ai o tua. Na e a Ninive o tangi molotu. Pea na e lo lou e whina ngalo sihova. O ne whakamo ui a Ninive. Kua ngā koe e tohe kau whakamau me vahe ulua ki ke vahe whakaosi. Taimi ko toa pēna e tangi ai e kakai he palopare mā.
kia Sihova. Tangi e kakai i he whaingata ia kia Sihova. Nai lolo e whina ngalo e otua. Ka inga ku whakamalo ki e kiko ngahi tokoni tau wala ma. Ka uhanga he ngahi tokoni ko ia whakahehe mai ki tau tolu. Ki tau whakawhalala ki he tangata. Ki tau whakawhiewhie maari he ātakai tau iai. Ki tau whakanofo pehe tuunga koini o tau iai. Pea e alu e palo pale mape mo e pore ko ia ke toi ma o lungang. E alu ia ke toi lahi ange. Ki loho no tamate imu no whakangata. Ko whakataha mai ai kau karistiane. Ai ka kailo tu kotoa o kumi whakamato ato ki Sihova. E hanga whewhe ke toi kake e tau ekonomika. Iyo, kua paupe ke tau ngāue ki tau tolu. Iyo, kua paupe ke tau whainga he malai ke he kehe. Oi pisinisi. Ka ke kaumai a Sihova ki ai. Ka ke koloni a Sihova mo ene toko ni mo hono poto ai. Au e tāpua ki e whakaake ake te tau inasi ai i tongani. Ko whakaloto lahi pe aku maau koe whawhangu i e wholofola o tua ke te tau tolu. Ke tau a ki o lunga whatonga e tōnga tau i ai. Mahala pe ia e nihi te nau tala mai e ki nau tolu ia. Sai pe ke peka kahilotu ia. Kila tala mai he potoko te tau tolu. O ku whesi i ngata ange ai ua i he taha. Toe whai ngata ange ai tolu he ua. Pea ka pau e toko lahi ai kau lotu mo tangi ke Sihova. E whakaofo e whakaake ake e whai e Sihova ka te tau tolu. Ia tala noa tāpua ki he wholofora tohi ko ia ngā ue. Ai lau mare mano ni e moe kau apostolo. Tohi ngā ue pa koe wahe ko ia hongo fulu maua. Ko tala noa tāpua ki ene, ai tala noa ko ene i he tohi ngā ue wahe ko ia hono ua, wahe hono taha ua whamure mone. Tala noa ino whelawei ko ia, pa mono hanga ko e he lota o whakamamahi e sia si. Pe hanga he lota puke mai a se misi ko toko ua si o ne, me sia hono ua. O ne hanga e ia o tu usi hono ulu ake here tā. O siko hono tāmate i e se a se misi ko toko ua ko si o ne ake here tā. Tala mai ne wakai ko fia e kakai siu e aho ko ia. Ho tala noa ki he kakai lotu, ki he mea koe whakapo uri. Ki he whakapopo uri ko ia ai whonua pa mua kakai lotu e aho ko ia. Tamate i koe a se misi, fia ki nau tolu. Toi alata he lota puke mai mo pita. Koe teu kene te o mai mo pita tamate i pehe. Koe uhika e fia e kakai ai. Tala mai he wholofola, vesko ia hono nima ngau e wahi taha ua. Ko ia nai mo ua pe a pita i he whare whakapopula. Ka na e fia whakamato ato ia e he sia si ki e otua. Toki hanga e he palo pare mao whawhangu e sia si ke nau a ki o lunga o lotu. Ka inga ko whambeki o whatonga atu e nefe mo e kina e sia si e au ko ia. Nā nau fie maari e pe nau tolu he tuunga nau iai. O a ue ki hono tāmate i o se misi. Na e tengi hia he sia se misi ka ne kai beke nau whaiha mea. Koe nau wala koe o mai a pita. A e sia si ki o lunga o lotu. Pe na e whai mea whakaafo e otua. Whainga mofuike ko ia koe mofuike whaka otua pe. O ne hanga lulu e matapaa o awa, ta taki mai a pita ki tua, o whakatau atahina i o alo ato a pita ke wheitu ne hau mea e lotu, o nau ilo iai ai mana me tā puaki ai o tua, whe ka pau e pehea tongani e ahoni. Ke tau a ki o lunga lotu whakamato ato, tau a ki o lunga lotu i he tui, tau a ki o lunga lotu i he amanaki rei, ki a Sihova i he ahoni. Ia ngahi mea ia o kai ke muhinga maari e o koko e ahoni. Ia ngahi mea ia koe tau soto koe hako no hinga o hoko ai e mea ko ia. Pe ko hinga o whai pehe ai ahoni. Ka koeni. Tahimi te tau lotu ki Sihova. E mana Sihova. Puke mai e he lota, teu ke ne tāmatei. Pe koe ke poki e taha o hovare he lota ia. I he whai mea whakaofo ai o tua. E pehe peho tau tau tangata ai ahoni. Ngai mea tau whihanga hangai mo ia. Ngai mea tau whaafou atu ai. Ke tau whoki mai o tangi, mo lotu, mo kumi whakamato ato ke Sihova. Ko whainga whawhangu ia whai e otua i ahoni. Pea ko whakatauange tokonia te otua ke te koe. Oua te ke whakaofa ia pe ia te koe, oua te ke whakasi ia koe. Ka ke kumi ke Sihova, he koe pau ai tari mai ai otua me he ene wholofola. Te kei tō taha, ke si tua ai otua mea taha o ku hau whakamato ato ke te ia. Ko he whiawhini ia, kumi whakamato ato ke Sihova. Aua te ke whakaatae palopare ma ke ikuna. Aua te ke whakaatae a takai ke ikuna. Ai ke tai kuna tau he kua ikuna a Sihova ma a koe pia moau i he whiawhini.
Wham ke ulotu whakataha pia mo koe he whiawhin. Kore tokoni ai otua ma ki tau tolu. Ke tokoni mai e ki he tuunga koe. Ke toi whakaaki ki tau tolu. Ke tau ao wakai. O toi whakatoka ngai ai mea koia o ku hoko he ahoni. E otua mafi. Koe mauta maita e ngata. Ai a Fiona. Kore a ho tokoni e si hoa. Tokoni ki mau tolu. Ke mau whakawhanongo ki ho wholofola. Ke mau a o lotu he kuonga whakaosi. Oku i kai ha mea e whaingataa kia te koe si hoa. Tāpui kina e kau whanongo, whakaloto lahi ki nau tō, hiki hake ho nau loto ki o lunga, na tuke langi ia peho hua whahe. Mea katoa peu ke whai, ia sisu kalaisko ho alo, pea ko ho mau whakamo ui. E meni. O whake toko taha katoa pe, God bless. Peace. Tuhua patapata ka whai ke lau atoi tapu.